con el técnico de Canoe, ¿cuáles son el partido? Bueno, lo primero, dar la enhorabuena, gran trabajo de Almansa. Sabíamos que iba a ser un partido muy complicado, ganar aquí con público es muy difícil, sin público igual de difícil. Nada, ellos han salido con mucha hambre, en el primer cuarto nos ha costado entrar en el partido, 24 puntos encajados, al final todo el partido a remolque, sí que hemos tenido nuestras opciones de ganar el partido, tenemos que tener además más calma cuando las cosas nos van mal y yo creo, lo decía en la previa, yo creo que nos ha costado volver a la competición después del parón del aplazamiento de Huesca, pero es algo que nos va a pasar a todos durante la temporada, así que nos tenemos que adaptar y hacernos. Ese primer cuarto ha marcado mucho el partido, ¿no? Una ventaja de 10 puntos, luego es cierto que Canoe ha podido remontar, se ha puesto incluso por delante, pero ya iban a remolque y al final el Fedor Almansa no ha sabido gestionar, digamos, la ventaja inicial. Sí, además una de las cosas que tiene Almansa es que la construcción de la plantilla está muy bien construida, además tienen gente con mucha experiencia en la categoría, remontarle 14 puntos a Almansa en su casa es muy complicado y más además con un 20 y pocos de aciertos que hemos tenido en triples, pues es complicado, ellos tienen un 42, sabíamos además que ellos venían con un 20% en triples, pero sus jugadores exteriores iban a anotar porque son buenos jugadores y bueno, pues un 42% es complicado, contento con el esfuerzo de mis jugadores, pero ese esfuerzo tenemos que empezarlo un poquito antes todos. ¿Y protestaba al final algunas decisiones arbitrales? No sé si... Bueno, pues nada, pues yo creo que se equivocan, supongo que Rubén dirá que no se han equivocado, pero bueno, ¿qué hacemos? ¿Pensamos en los árbitros o pensamos en nuestro primer cuarto? Yo pienso que hay que pensar en lo que nosotros controlamos, que es nuestro primer cuarto, no podemos salir en defensa como hemos salido y además si Almansa sale con ese nivel de dureza defensiva, nos hacen 7 faltas porque defienden duro, nosotros tenemos que saber gestionar y no empezar a atacar en medio del campo. Nada, los árbitros se equivocan igual que yo, o incluso probablemente menos, nada, no le damos mucha más importancia. Lo comentabas antes, el parón en la competición, ese tener que parar por no poder disputar una jornada, al final le va a tocar a todos los equipos, pero luego eso se paga. Se paga, el tema es que además nosotros hemos tenido una pretemporada muy atípica porque teníamos 5 o 6 partidos planificados en pretemporada, se nos fueron cayendo rivales, se nos cayó Burgos por el tema del COVID, se nos cayó Huesca, se nos fueron cayendo y estuvimos haciendo encaje de bolillos, al final solo 3 partidos de pretemporada, jugamos 2 partidos de liga, volvemos a parar, pues sí, no tenemos ritmo de competición, pero es algo con lo que hay que jugar porque es una cosa que pues, no podemos controlar ni nosotros ni ningún equipo, nos ha pasado a nosotros, le pasará al Almansa, ojalá que no, pero le va a pasar al Almansa, le va a pasar a Granada, le va a pasar a todo el mundo de nada. Excusas, hay que entrenar más duro y empezar el primer cuarto en el partido, no venir 10 minutos más tarde. Muchas gracias. Vale, muchas gracias a todos. Buena temporada.